Kakararagan, di kararwa, kaksa tayo abimusay, ani visitasyon. Aito'y tiyandang na inaramin di ako. Umay kayo, tagragsak kayo, datayo amin na umili, hintay amin iniri, tiyayat ti Diyos sa nasudi, tuyang dawa napili, daytoy ti andaw nga inaramid ti ako. Umay kayo, tagragsak kayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamet kan ka. Iraman tayo pati kararag tayo, di panagkasanay, panangrambak, sagot ti biyag, ni manang imelda, kapsat tayo. Kakabsat no dumawat tayo iti Diyos, nagkamang tayo kenkwana, awan duado apat ganna dagiti dawdawat tayo. Nagkamatalit tayo kenkwana, itid tayo tinaunag apamati, itid namat dagiti tartari kagayan tayo. Nagyaman tayo iti Diyos. Tapno nga rin maikarita yung makiranot iti dahito na santo na panagyaman, bigbigan tayo dahiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, idayang tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasigan managayat. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaat na kami, apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, ragsakem ti agtaeng iti kararwa dagiti napudno ken ka. Tulungan na kam kumangarod nga agbiag iti kasta kinasingpet. Tapno kan kanayon tulaeng nga agtaeng ka iti uneg ti puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagarigan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Tugaw tayo, antay duminag kadagiti nga ibasa. Ti may basa na adaw iti libro ti Genesis. Kalpasan ti patapulong aldaw, nang ilukat ni Noe, ti may sa atawa ti bilog, ket nang ibulos iti wak. Saan na nagsubli ti wak, ngem nagtayab, ang naglawlawlaw agingga iti awanen anaming pinsan ti danom. Kabayatan na, nagipatayab ni Noe, ti kalapati, tapno kitain na no nagesesen ti danom. Ngem gaputa na lapunos paylaeng ti dagay ti danom, awan tinasarakan ti kalapati a pagdiswan na. Nagsubli iti bilog, ket inala ni Noe, sana insubli iti uneg. Naguray ni Noe iti pito nga aldaw, sana manen imbulos ti kalapati. Nagsubliken kuana ti kalapati, iti sumitnget, nga adda na lang to agulong ti olibo, iti sitpit na. Daytoy ti nakaamuan ni Noe, abing maban ti danom. Pinalabas namanen ti pito nga aldaw, sana impatayab ti kalapati. Saanen ang nagsubli ti kalapati. Idi agtawen ni Noe, ti innem agasot ket maysa, iti umuna nga aldaw, iti umuna abulan, awanen ti danom. Inikat ni Noe, ti atep ti bilog. Inwaras na, ti panagkita na, ket nakita na, nga agmagmagan ti daga. Nang bangon ni Noe, ti altar, maipaay iti Apo. Nangala iti saggaysa, kadagiti maibilang, anadalos nga animal, ken tumatayab, ket pinuuran na dagitoy, asibubukel, iti altar akas daton.
na ay ayo ti Apo, iti ayamuom ti sakripisyo, ket kinunana itinakem na. Pulos adjakton ilunod ti daga, gapu iti aramid ti tao. Amuk adakes ti panunot na, manipod kinaubing na. Jakton dadaelen ti amin na si bibiyag a parswa, akas itinaramid ko ita. Nulaket adda ti lubong, addan to tiyempo ti panagmula, ken tiyempo ti panagapit. Addan tulat ta panawen ti lamek, ken panawen ti pudot. Panawen ti kalgaw, ken panawen ti tutulong. Addan tulat ta aldaw, ken rabii. Ti sao ti Apo. Pagyaman tayo ni Diyos. Salmo responsoryo, iruknoy kunto ken kao Apo ti daton a pagyaman. Anya ti mabalin ko nga isubad iti Apo, kadag iti amin nga imbag nga impaay na kanya. Manginatagak to ken kuana iti daton nga inumen, apagyaman ko ken kuana, ta insalakan na. Iti imatang dagiti amin na tattao na, tong palekto ti inkarit ken kuana, maladingitan ti Apo, numatay ti maysa kadagiti pinili na. Iti imatang dagiti amin na tattaom, iti paraangan ti templom iti Jerusalem, tong palekto ti inkarit ken ka. Agsa ako, dungdungin kuya dipen mo, adaken ka, dagiti sa uwa makaitetiang nanayo na biyang. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sa uwa makaitetiang nanayo na biyang. Ti Apo at dako makata kayo. Basta kumamit. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Si Mampet ni Jesus ken dagiti adalan na ijay Betsaida. Impan di sa magmamano at tao ti maysa a bulsek a lalaki iti iyan ni Jesus. Dinawat da ken kuan na asagidan na kumati bulsek. Kiniben ni Jesus ti bulsek ket inturong na iti ruar ti bariyo. Kalpasan ti panangtupra na kadagiti mata ti bulsek, impatay na dagiti ima na ken kuana sana sinaludsod. At da makitam, inwaras ti lalaki ti panagkita na, wen makitap dagiti magmagna at tao kinunan na. Ngem kas dala kayo. Sinagid manen ni Jesus dagiti mata ti lalaki, nagmulagat a naimbag ti lalaki, kad naimbaganen. Naimbaganen dagiti mata na. Nalawagan ti panagkita na iti amin. Idi pagawidan ni Jesus ti lalaki imbilin na di ka dumagdagasen iti bariyo. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paikin ka, O Kristo. Imbag arabi itay amin Apo. Happy birthday manang banta. Hindi ka bubutin ko no at birthday ng Ronan no senior citizen nagpangato tipay lakararagda Apo ikam kadipay at tinapaot nga biyak. Senior ka lang arutin at tapela napaot nga biyak ti. Pagkariga namon po na to kay bigat di dinaratan 84. Kung kuna na nagrigat magkatanga danunan di jayon Mayat ko maday tinaturo ba kon kakabigatanan ka nakalungon akon. Dati nga agagas kasi nga agbaybayag, kay 84 na. Kitatati lo yung madamdama, ikampay Apo, tinapaot nga biyag. Nga dapay tasa-tasa na mga maiwaras, nga magkating maya ko. Uy. Baka mo titarigagay niyo man ang email datataka, titawon ni Noe, manaw, 601. Gasir data, ni Abraham, kinasurup mo 900, titawon na ini. Kinasya at man 601 ta. Tawon mo, wala ka.
Sino to pa'y makamamuking ka na tayo to amin niya karubang mga maritesan at datanto kay lang. Nganti natin, yung lang, ibaga mo na. So kung nakanda kayo nagsenyoran, ano, umakay nga bibiyagan, ibirok-birok yung ito na. Namahan nyo hanggang nagpadong para tayo di makapasol na papati. Yung bilin na ako na rin to, kindi. Laki no nasayaat nga biyag, napaot, alak, yati ko na na. It's not the quantity, it's the quality. Ano naman niya? Ito rin nagbibiyag ka nga napaot. Nangirurumang kamot mo no kagurgura na ka muna. Adi ka pa'y lamatoy. Kung wala na maglaan ka mo wala. Hindi mo rin na pagbiit mo no sayangan na ka. Kaya maya wala nino ay napaot. Nakita yun dito inaramid nino ay. Hindi 620 taon na. Gapot at niya tinaramid. Nagsardeng ng tilayos. Dati kami kakalkalpas tilayos niya. Dati may ibasa tayo. Nagdison niya daungan, nang iba'y patulog ti uwak, ay hanggang nagawi din ako ito uwak, kakarniboros laro na paano nangang kalagi tayo, tatao na tayo, nagsultok ti mata ng ti tatao, tsaya. Nanti ti kalapati, nagsubling, amawan pagdiswan na, di maikadwa na nga ti presko nga, agtubon ti sulbod, amoy ti sulbod, agtubon. Hindi kuan din patayab naman di kalapatin, di kuan nakalpasan ti pitong alden patayab naman ang nga nagsubli, hindi kuan linukatanan. Kidi 620 taonan nagidato nanti animal nga nadalos, bili dagiti ito matayab, pagyaman ti Dios, kinaangot ti Dios na kuan na di ayamuom. Di in datom da iti altar na ay ayo ti Dios. Kada kayo ti mapagayayat yung idaton dete matap no maayo ti kaaruba pinikpikan ha. Ablatam sa kundo pa amutan tam no. Naayo ti Dios anya ti kuno naawan ton ti ukom. Nakita na ti pagyaman ti tao, biligbig na ti pagyaman nino awan ton ti ukom ingkarina. Umadan tulat tal daw kinrabi at tulat ta kun analat tamo. Kada diya magkanya tayo so mga diya nakaalaan tayo mo diya kanya da idin. Nog daton dan iso di jay sugurod nga di karnero di kaubingan bumaro kuma karnero nga awan ti pakapilawan na niya an nga riting ti saka na an nga pungil ti sara na yung mo ano mo may daton nga perfect mo no nagkalkalinga nang pinaikat mo kaya kasjay haan idaton data pa yan nagpangato di asok mari na nati ayamuon. Iso nga sinursurot tayo, agraman di insenso tayo, iso nga pasanton na, dagiti daton, dalusan na ti dakes na espiritu, tapno agpangato, tamaay-ayo ti Diyos, ijay, daton. Iso nga di daton tayo nagduma, makaay-ayo mat iti, Diyos, hanla ka para kanya katang, mimubakan amin, para man kadagiti tattao. Kalau ko madijay, aramidem nga pagyaman, kapay gamin nga masapon ti pagyaman, daduma gamin ka dahito ti maliwayan tayo. Dahil ito'y tikas la dalayin tayo nga dumawat hindi tayo agyaman kasla mo lang tayo maambukon ikaw lang nga rudag data pasalubungan lang nga nagabuka di abrodan ka kaya nag-aamin nga dyan sa nga box ka laon na nga di agyaman iso agyaman ti Diyos already ito ni Ebanghelyo tayo apay nga nakakita dahil ito'y Dati bulsa. Nikas na po Isos, inya pinangagas na. Katay, di man. Well, natakawid tayo mo, di katay nga agas, ha? Niya pangagagasan tayo di katay. Bartos. Babunag ako, kapraan sa kakurosan. Kinuwatan nung nagsinan heart maday. Apay kuros na automatic. Tapno, umimbag. Maya mga peso. Nagbubusog yung ubit. Dahil nga apong ko ako, nagado apo na, katayan na, agat tabakong to na, kanya orman na ba ako nga raw. Pero dito mausuga, na mo yung mausuga. Kung nalumag, mausuga, isang pausog at totoo kumutong nga. Tapos nga kumutong, pira usog, katayan da jay. Diyan, nata connection na mo. Pero amang mat, agas matikata ini. Na po Isus, isumuti pinangagas na, isumuti rutuladan tayo katan, Nabilig mo tati. Katay dagito yung ninig, agat alkohol lang ang over ako. Kada na ako Isus inagasan na, apay nga naagasan, umuna, at the step na ngamin daya pag nakaagas.
O muna, dagiti may mamati, kini Apo Isus, nakakadwa dito umul dito bulsa, ang nakakita, indanon da, niya, napanda, dinanon. Imbagkat da, inkuyog da, taapayaan mo da nga kabailan na nga, agasan pamati. Iso nga di jay pamati tayo daduma, iso di pagdapot di milagro, kunatay manan. Nang tikaro na magaling kanya tayo, di ko na ako nga sa tayo lang nalaing no, dumawat tayo. Into na dawat, Kevstone. Luk-luk po kada kitay, daduma nga dagiti umet pagpublish kanya ti tanin ni at board exam. Apo, blasam man, napayag board ka no, nihan nyo nga dadaulan ti record aman, manupay lati ang nakaruar ko nagkaguan, ang dabagayang katong ikaw. May talat tama, dalawon. Kamaya mo, ito na ko kan, message na magkinding, ang di na madya mo, ano pandapay makibisnis, ano na pandapay agyam-yaman, kanudad duma, nagiging harupde ko tayo nga, sa seasonal ko nga, wano occasional, di dawat tayo. At parintumang kalaan, gaputa da, kayat mo adawatan. At parintumang kalaan, gaputa da saksakitan mo, ngam na awan saksakitan ka, hamumot malagit. Occasion laang, di ba nagdawat mo kini Apo Diyos? Kada ito'y ko ma, amuyo ti pa isungod nga, dumawat ka, napagan man, agyam-yaman ka kumaada, tilat pa kumakanya na. Amin-amin nga, ang gulo ti panagbiag tayo. Kal ni Moses na, gaputan na isalaka na, nagyaman mo at naayayo ti Diyos. Kita tayo mo na napagan kumamuya dawat tayo, na niya na ganan, sakbay kin kalpasan, at dati kumalatakan niya na. Taapaya, dayan nga ti pangabak tayo. Dayan ti, by, pakapakdan di karkararag tayo daduma. No napudno di talag tayo. No daduma kada mo gamin dua-dua na. Tayo na ako sa kala sa tayo dumawat no medyo kasapulan. Namnohaan malipatan tayo mo. Haang ko mga kasjeti attitude. Haang ko mga kasjeti ko datay nga tao no daduma matnag na kasjeti. Makalipat tayo ori da kanimot Apo, may tabiag mo, naordenan ka, nasaya ato ito, nadaduma, malipatan, munag, mismisa ka, araramidon ti sakramento, nung di relasyon mo kini Apo Diyos naduma, may sakripisyo. Minto na itublakan sa kang tumanagin pa, pero hindi mo nagsamin. Kasi mo kanya tayo. Kinagmaya tayo, pinapasama kanya, tigay gunggo na tayo ito'y tao. Gaputi pamati, dali tayo nangipan kanya na, nabunod na. Kaya tayo mga nadaduma, bunmabunod tayo. Itid na, no, agtalit tayo. Tayo kunakon. Nakapinpingat tayo. Kala ko madagiti kong kunakon. Ang dumawat yung trabaho. Ang board exam. Kakaasi na agkararag. Huwag mayap na dumawat. Huwag mayap. Kalpasan na, tikaro na ayam nan. Idi naawak mo, ayap mo. Idi agnam ay kan. Awa na. Isukad mo na dat lumakan. Nakayap nagnam ay tayo. Jidawat tayo kan. Napay kaya kapay. Adada mo na mapukaw tayo namin. No mapagustuhan namin di kaya tayo ka, na hindi tayo matamutag pa rin po mga mumato mo di biyag tayo ka, awang mad di pa rin po mga inararamid tayo. Ala, gakabsat, ti Diyos, haan na tayo haan na di tayo, mapansin na tayo laang, nung agkararag tayo, haan kita na, amuna, ti biyag tayo ta, omniscient ka, panakapanin, isuna nga rin ka, amuna amin. Niya po Diyos nga rin ka muna amin. Nung kitaan na mo't ano, sino na kita pakumbabang agkamang, sino na kita napudno nga agtaltala, sino na kita mangipitod tibiyag na kingkwana, amo at Diyos na iyay. Kaya nasaysaya at lataan o agkamang tayo, nasaysaya at lataan no agdaratalit tayo. Anya na kita magunggunam, magasal ti sakit mo, mapaggan na kita daw-dawat mo, naragsak nga biyag, uray siya kumakauragsak sakitak, basta naragsakak. Tada magsakit nga ragsak. Tada magsakit nga kaba kaslala arabas ti kauyong na. Tada mo detay hangag sakit nga mahamulatan na ragsak. Tada mo detay awon makorkwarta na naragsak. Tada mo detay agpupungtot nga awon kwarta na. Tada mo detay adto kwarta na nga handa mulatan na ragsak. Halam langit ti ayo rin iti biyag tayo. Iso man dati mabalbaling kumak salon at lakin ragsak kumanayan. Nga masapo lang at kamang tayo. Tani Apo Diyos mo timang tarabay kanya. Pwede ko na yung bubuk-bukudan tayo. Ayat tibigsa, laing, upo tayo, talento tayo.
Agraman salon at tayo, hanggang bukunan. Sagot na lakta aday ta. Nga kaya, daday ko ma. Manod tawon tayo. Di binisitak na, bilin-bilinisak na makakaanak at lita. Pumuli, 42. Na stroke, babae. Diya tatay nga ikararaga ka, agyaman ako ta, 50 ako. May ada plus 8 ko, ha? Plus 28 mo. Bisa na taon na, dito maamuro na taon na dyan. Dito habang nakastil pala, makayaya magpailaan, normal pailaan. Ang natang blessing na dyan. Na mapagtal na pala ta maintenance mo ta sugar, high blood mo. Pagyaman ka lang tan, ha? Kaya niya haanan. Tadi tayo maamo. So, what did you attitude to pailaan? Ragsak to pailaan. Ganun mayat lang ta. Magkamang tayo kinapuyos. Mananam tayo amin, maragsak tayo amin. Magkamang tayo kinukuha na. Tanagdato. Diyos Ako may kuma, to'y datong ni ketawa eternidad. Sapay kumatamay karing, amay daton irabaw ti altar na. Inapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti liblos na, di amay kari, may daton ti padaya, apag dayaw mi ken ka. kumararag tayo kakabsatat na tayo kindagiti adapon tayo. Makaayayo ko man iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ikuawatin na kumalit ka datong karigitay imam. Ikmay paaya pa kay daydayawan, kin pa kay guryan, kinagan. Kin kastamay kapag imdagan tayo, kin katagupan, kinasangkuhan ng Iglesia. Iba ay mukat apo tagalusan, ken pabarwan na kami dahil a sakripisyo, ket agpaay ko mapakabunggunaan dagiti agtong paliti pagayatam, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo at dako makata kayo. Hasta kumamit Itag ka ayo dagita puspuso yo. Agdadangan sa tagay, Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. may karigit ron. Pudno na yo may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kanasantuan nga ama, gapo ken Iso Kristo nga iayatem nga anak mo. Iso ti berbong ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda. Ket isu pay ti imbaon mo aman nugbot ken mangisalakan. Nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria. Inyon nak na dagiti ima na idi nga agtutuo tapno parumekan na ni patay. Ket iparangarang na ti panagungar. Iti kasta tinungpal na tinakem mo. Ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaayken ka. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santo. Amang ibunan kadagiti pakaiday-dayawang ket iti maymay sa atimad ko nami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin langit ken daga napno dayti pakaiday-dayawan Hosana iti kangatuan madaydayaw iyumay idagan Iyaku Hosana iti kangatuan Hudno nay Apo abi ka kinasanto ket sikati gubwayan ti amin at kinasanto dawaten mi nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesus Kristo
Isu ini sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manin ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag isu amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo ken ka panagungar Nakamin sa lakan sa kamalan sa kalukuran. iti ngarod panangilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo amay kari kami. Nga darito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayam dayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon a biag ket makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Isos kada tayo. Ama ni Dat sa dilangit, daydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagarian, matungpal kumatinagin mo, pidaga ka sila. Itlem parakam ti aldaw ito'y, ti kanini, ti patinayon aldaw. Pakawanin daging basol mi, kakasmet pamakaman mi. Kadagit ti nakabasol kada kami, inakamit baybayan mo manukot si Jesus sa lakan ng itilaki. Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanang namain mi kan iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Makukuha dito tayo ito na kapalidayaw at ang Diyos. O apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya naggapo kanyak itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingan, nurigat ti pamati ti iglesia, kat kasmayan nuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ikapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Basta kumamit Ipaay kayo. tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada amin kapya. Kordero ti Diyos sa Ikat ang ibasbaso, tilubong, kaasya na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat ang ibasbaso, tilubong, kaasya na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat ang ibasbaso, tilubong, itlem kadakam ti kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mga ikat kare ti basbasol ti lubong. Nagasat tayo, anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, May karingo may kakanya. Nginti may saray nga sa mapaimbag tuntoy kararwa. Pumararag tayo. Kalpasan di pandangan mi tinailangitan na taraon ipaay mo Apo, takan kanayon at tarigagayan mi titinapay ti biyag, Apo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Ti Apo anda kumata na kayo. Amen. Isulat na kayo ti man nakabali na Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan din na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kantan tayo ito naman ang belda na may error di handa na. Nimbag arabi tayo, amin Apo. Happy birthday kin man ang belda. Agyaman kang